Phung kaham jotono. Tabuk 8ta baji chwng. Hwnkhe bo 7:30 rogo bwsao tini. O koyek din dati bwsai tongkha. Ang bo bono aichugo tehe muthuwi ne ang bwsawi mamui rok song bwla. Mamui se song sla maliyo. Kaisa se songmani se mui mai tongmo phone ka, hwnkhe mui ongko songna tongkha ta, yang tini oko chwng bol field rw ta, o school o rwna bagwi English medium school o, hostel o ta, hostel o rwna bagwi borok bol nangjago hwnkhe chini roni bolongni bolongo field rwui nai bongno phalwi rwnani ta hwnkhe. Garono bol philnai najak khoroktham, bong bagwi mamui songnani. Eko bo se hai khe bwsai tongkha khe ba songwi maya wng tongkha ta. Hey, mam! Ni khe ang ani hamni bagwi breakfast swnamna naio oats bai. Oats no norok apple tei banana rok bai bo charwi mano. Ani rok khe apple bo kwrwi, banana bo kwrwi ba ang tini oats no thaichuk bai se ma charwi sinai, thaichuk kaisa tong tongo. Hwnkhe fruits rok tangwi ma ri hwnkha khe flavor wngnani bagwi oats ni to kunu flavor kwrwi, hwnkhe borok kisa thokjaknani bagwi kisa kwtwi kwtwi wngnani bagwi ang rikha ta. Hwnkhe chini to 1 bosorni tolani chwrairokno ma riya, aboni bagwi fruits rokno mix khai ma chario. Hwnkhe tabuk hamno chariwi tongo. Chwrairok to kwbangma kwbangma chai maya haya da, baksa baksa chao kwbang, baksa kom chao, hwnkhe borok jeswk chao amswkno thik, borokno kunu force khainai, jobordosti khainai ta charidi. Hwnkhe eko bo je chao, jeswk chao, ang bono aswkno charwi tongo. Tei bo podre pod khlai charwi mano borokno, vegetable rokno steam khai wngya khe rugwi nai, grind khai nai, kepek khe mash khai phano, kepek khe charwi mano, alu rok boil khai charwi mano. Omtwi rok ta borok tabuk bwswk le chai man hai diba, jeswk chai mano aswkno borokno chario ta. Hwnkhe tabuk khe diporni tukuri paikha, tukuri painai bono tabuk ang bwsak rogo body lotion rok phulinai. Hwnkhe phuli painai bono ang muthuna try khainai bono ang, bo salo thu, horo bo aswk thu, salo bo eko 2-3 hours, every 2-3 hours pore rok hwnkhe bo thu ta. Hwnkhe tabuk bono ang muthu rwnai. Tabuk ang bo bachai sini mamui ma songnai. Mui tei mungsa songnai hwnkhe hamni bagwi khichiri songna nai tongo. Mairum kisa, hwnkhe mung dal kisa, hwnkhe tei alu kisa rwui nai tabuk songsinai. Ayang chwrai bachaui thangwi ma tongkha. Hwnkhe ang khichiri o som riya do. Som tangwi riya, mane 1 year ni tola ni chwrai rokno hwnkha khe som ma chariya. Even chini bo ma chariya. Hwnkhe som chariya ni reason khe bongni kidney tabuk phano immature kho borok. Tabuk phano bongni kidney develop wngwi tongo, aboni bagwi som ma chariya. So norok newly mom, je kwtal mom, chwrai kwtal manai rok borok, please norok chini tei som 1 year ni tola ni chwrai rokno ta charidi. Hwnkhe ang tabuk songwi tongo yang toktwi bai alu lukjak, abono khukgwna songgwna. Mamui si songbaiya ko, bachai siri okha. Na, tamsa aswk dati bwcha. Ha? Ang nini bagwi khichiri songkha bwle. Ang tini chadi do. Mwktwi swrangjak. Grinder o rinai ta. Na. Naisokma se. Wngkha tang kha thui tongkha. Omo nai. Sutwi yakho. Musung bagwi. Ani musung bagwi. Bo hwnkhe chini parani no tei khoroksa chwrai ham bono mayo se kwlaio. Bo bini wngkha kwlai kha ta, niece kwlai kha ta ani hamni. Hwnkhe bo hamni se tei kisa kusu bo tak 4 months bwswk days jani choli tongo. Ayangni phainai ham thui tong phaikha, lengjagwi beraikha, hwnkhe bo lengjak khna ta, hwnkhe muktwrwi thangkha loge loge no. Hor wngkha hwnkhe ang tabuk bini joto bottle rokno suwi nai twi kutungo sterilize khai paikha. Hwnkhe yang mamui bo song tongo. Mamui hwnkhe tini ang aa rok songnai. Tamni hwnle hamni bini nana bai bini kaka tini oro mai chai thanai, dinner khai thanai. Omo khe chakumura bai mai songwi tongo ang hamni bagwi. Bono charwi nainani. Hamni nana phaikha hwnkhe no ang tongthogwi thango. Tamni hwnle ham bini nana bai tongo. Tei bwrwi borok ba twina bo rwngo, chwla rok hwnkhe swk twina se rwngya. Hwnkhe tei borok rok to tei phase phaiya, hwnkhe ba bini nana simi no kisa naio ta. Hwnkhe abono waisa wuisu phaima baino ang khe tongthokjagwi thango. Hwnkhe ham thuya sakno bini nana bo nai thango. Hwnkhe ang bo bini nana bai tongsani hwnkhe ang mamui rok songwi mano ta, ang bo kisa relax wngo ta, ang bo kisa tamo hinai bo bai mangma tongmani ang bo sele bwle. Waisa wuisu sapung hopung se bo bai mangma tongo hwnkhe eko bini nana phaikhe ang tongthokjago. Tabuk khe horni last milk nwngwi nai bo thusinai, bini nana song bo thana naikha. Phung aijaokha, phung ai se dipor wngjaokha, eko yang bupha bai bwsa thulai tonglaio chuit khe. Ang thwinai kho, ang thwinai kho. Ano ta romdi. Ano ta romdi. Thwinai khe mama. Oi, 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 oi. Dere lage na. Yang lage. Nana ni yang. Shallow. Phulkumari amsuk torkha. Guyak na hala. Yang se. Wngkha guyak.